Oh, Tamenglong ni. Tamenglong ni san de dialogue khou. Wa he. Tamenglong mei tuang. Tamenglong tu kai ni, so na siam kai ni, so. Tau hei. Wana bang rai mei, zu bina tan, lo mei, khatni zang rai mei phone riu e. Soi sw mei ding thau lo. Ring dai ngon mei. Sida ring, sida ho, ring dai ni kai khuang pai na. Ring dai ngon mei the, soi tuang ha. Ring dai ngon mei, katuang, kasa e, pam puat lo mi ting mei, kapui, pui na, hui, sina karam, karam, sia. Pam puat lo mei. Kasiap, kasiap lo ki, zingbangc thang dran dui sang krui. Tan dai ta lo mi tuang, nai lo mi tuang, sa e hei. Guay na mei, guang lana, kapung kamuang hei swn sa bam mi tuang e. Nai lo e, thang ku e, kamei rui na, tani, swan kamei, ramrik kamei, saengmei daihmei de, ai ne, tiki thu, kau tau lo bam puna, sa e, guang bam mi tuang e. Tuang birthday khou, nai lo mei khatni, kata samriat mei sw lana, sa e hei, lungluan khou, guang punimei tuang panty khou, nauna tuang luan khou sa kai khou ni. Kummei tuang luan khou hei, kamei rui na nchwnmei ngui ni nai gay si de ki tho. Kakai pei nunc rui nu, nu mak na hei ai kumna ganv si mai twna ni. Kumna, thay mak khe ki ho. Kamei rui na chwn bammei guay tei, guang thungmei sw kan di tho. Kamei ning nu bammei guay tei, guang thungmei sw kan di ho twna ai. Chief Minister Angam Riamei WWF Tau hei association speech in hoi the. Tau hei na. Atau ni. Atau hei khat the. Akai tuang hero tuang birthday gang the ni. Birthday gang the kum ze khou na BBC News khou hero tuang birthday the sa. Hero tuang birthday ni. BBC News. Hello, hello. Very, very good evening to each and every one of the view at this very coming all in the India. And a lot of the program of the 2024 of the Kasam Thai birthday offering. Nui gay lang e kum doi. BBC News phat ta. BBC News. Azam ni mai gun doi. Nai mai gun. Comment tini tina. Comment te pa si ma lo. Asai hei, kum ta ni tau ni. Next scene. Hero zam birthday hei ram gay long lai mana khou sw bam e. Na Hindi khou na ni. Hindi, to, national news pa to. Hindi ni. Atuang mei tina got ko do hon ne ai khou. Ai khat ngoi mei thang. Got zau zau ngoi di. Long khou thap at mo. Ngoi do. BBC News khou pa lo, pa lo tang the tau hei. BBC News pa seng ma ko. Pa seng ma. Kanei birthday tuang ni. Na mei guay na gam bam the ta mei zam. National news pa lo na. Sorry, sina sa pa lo no. Hello, hello, hello. Once again, good evening and kind of welcoming to the of this Kasam Thai birthday, welcome of the Manipur of the 2020 Northeast of this, Imphal West and the Lamai, Lamphel, Lamai, Shizar. The kind connecting to the birthday of this Kasam Thai Gonmei Ru coming here on the Tabian Hoi Karang se. Dollar, dollar, asai ting sang sang, tung mei su kan diu. Coming here of the location of the Tupu and the Guak Farm. The birthplace was my and the 1993 to 2024 of 95 year old and Mister Kasam Thai Rang Dai Gonmei. Ko pa ko record ngai de. Ko ni ko. Tau hei ni. Tamil South India la tu ma. English ni thay ma. Hindi thay ma na. Tamil mei la pa do tu. Tamil ni Tamil mei pa do tu. Tamil mei la ko ni. South India mei na pa do tu. Ko ko farm ni. Sa den. Ko farm ni. Ko ni nang duan de. Ko farm dan ha. Nang duan de. Ko ke ni ga mai de ko farm ni la. Kai ni. Kai ni de. Mat kai mei. No, no, as. South India mei da tu, South Indian mei nunc hei Hindi ni thay gay mei na. English ni thay gay ma tu. Mai khang di tau hei, kai tuang, Tamil mei la tu. Pa lo cho, se. News la. Ganv tu ni kahang sui bam di ni. Ganv tu loi sui sw tio. Cameraman hei director ni sw, cameraman performance tei sw sui mai lou zau. Happy birthday, my bro, and all the best tu. Wow, ni thuai ra, happy birthday tu. Happy birthday tu. Oh. Oh, bung, thank you, thank you. Entertain sw sui mai lou. Kazanc tat na bammei Mai Pakpi ringla lui kamei. Mai Pakpi. Ui, khou bam the. Khou bam the. Hei, ra si di na sam ta mai. Hei, pau de, pau tu. Hero le kanei cho, sa si sam khou ai le twna ni. Nang le the ne. Sai bam lak lak bam da, ai tu kum ganv tu gay mai. Tamil news tu pau lo tu kum ka gyan ta ma bam ga din si. Intala nenu nenu kallabra nenu kodu facility te barte ne ampa kachak dai kallabra le nenu ai pa ke king king ko King Kong all kachak dai ran da. Are ban ting kale barte sule barte sule barte kan barte tet tu tan na barte sule kale se. Are sala sala salam alaikum anda anda prada barte dia. Salam alaikum. Loi di ngai mai di cho. Sana la sa to. Tu kiu ma sting khou lou na. Malai gut karang. Tadat thu. Loi di ngai mai di. Chang mai. Ata hei. Zai bo. Pau kai duan zam ta. Yan ne location. Tau hei. Pau kai duan ni gang tang bam e, mei boi na khou ti thai lou e. UNC tuang president, Pau Gaiduan Kamei, former president. Kumna mei tuang kamung khou hero kasang tei, Rengdai Gonmei tuang birthday khou, nang tang lou bammei thei layna. Katau hei, Pau Gaiduan khang, kaganv tiilou the. Ding na sa ni. Thank you. Mei tuang table khou ni ding tha lou nu de. Mei pau ding ta dining tuang ta, manner pey na ma bin the. Ya, kung ding lou, ding lou. Kane, dungc na la. Office bearer, sini kai ni ai ni office khou tan tan bammei tu the, service khat tu phang bammei the. Volleyball service. Volleyball service phang bammei the. Kum tina, sei, Nagamei tuang issue tuang lan khou sa kei kan khou. Hei kummei tuang Zeliangrong khou kazanc tat kamei. Hei niw kummei. Akhatni, Nzianmei asai bu, kachang thai guanmei kummei. Pana bammei, aniu Zeliangrong zauc e. Mei kei mei. Kaimei kumei ta kakhanlou bra. Cham kam, cham leng khou. Kazanc the tidai tu khou, twmei hei, aniu UNC tuang president Gaiduan Kamei, akhatni agam riammei, zat thei na, mei tiilou pi tu. Nzianmei nunc. Nangniw e. Ram thayna lung khou. Guang puni tuang future khou. Hei kummei tuang phay kam tei lai si lana. Tat gu khou twmei hei. Chamriat na kruai. Na wan song bam ni katiu lou tina. Pau Gaiduan la khra. Guitar tei ni ki adjust lou ta lu kan se. Kai lou. Lou the tina nungai. Pau Gaiduan guitar gay nung mi tau. Oi, tau hei, na wan song mei nang hei. Song na, song na lam bam guay ta. Langdimei nunc ta. Langdimei nunc ta ni. Mai khou, mai. Hello. Una thu kapang thang bammei nunc tei, makhwan zat thre ni kau lou khou, kapang thang bammei nunc tei. Nap gan, song chui mai lou. Nap gan twmei nap sa di. Nap le gan tei. Nap gan tei. Nap le gan. Gan lai gan. Gay si a. Kan pa tho khou si. Kan pa lou. Dong sek nang tung le. Akai tuang head cook. As kum bam na gan khou nam khino. Ui, tu ka go, mi khou nang. Lung, mi lung tu le, mai lung tu mei kahau di noi. Nzianmei na. Niw thiu. Sa thu, nap tu mei ganv kei the khou, mei zaeng khou na, mei guay na ta kabai kei tho. Akai tuang. Kan pa tho. Kadai bo. Actor ngam tu. Nap kabai mei dam. Pui kiu ni si mak kum. Bro Akshay khang ni. Bro sang thai zam so confuse sw e. Nung lai guang. Tingkum azu tangmei birthday cho tu. Ting, Hello. Tingkum mei sang kam ni tei. Akshay tu, Akshay, Akshay. Ringu tu sat tu. Oi, pau nap tu khang kabai tu na. Oh. Kai tuang BBC News tu pau pau tu nap tu ni tham. BBC News bai ke lam tha. Pau tu. Maybe, maybe, wrong, better kau lo. Mei kai, mei ta. Chabi e, megawatt 167, akhatni kilometer, kilohertz 34, kasan thai guanmei di, WW alias, angam riakmei WW dot, Akshay riakmei, rui na pau pa, jari ahat bar baru bapau. Tabi ro bapau se Akashvani Imphal tagini, houzik kasang thai birthday gi matung inna, akhoi chathariba maong ase, ahau ahauba insa nganu amasung yongsa amasung mathel mathel phangbigani. Apambagidamanta call number tabiu 99344 ana Lamphel Langrai manakta leijani. Ting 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 ting.